Game. First word. 5 seconds lang ha. First word. Rainbow. Makulay. Green. Kahel. Ay, Green. Ay. Square. parisukat. Science. Agham. Ay, mata. Ano? Agham. Freedom. Kalayaan. Picture. Alagaan mo sarili mo. Pakiusap. Halapaap. Make up. Gawin pataas. Gawin pataas. Kamusta? Kamusta? Left and right. Kaliwat kanan. Friendship. Huwag kakaibigan. Traction. Ano yun? Bicycle. Bisikleta. Wallet. Lalagyan ng pera. Root. Sinanggalingan. Ano? Palm. Palad. Toothpick. Pangtanggal ng tinga. Parehas. Barko. Barko. Ano? Parehas. Oh.